Быбыжьырэп бзыоу тиныдэлъфыбзэ, Орэд къыӏожьырэп тиадыгабзэ. Уашъом зэритэу, гуфит-шъхьафитэу Зэрэщытыгъэу имакъэ ӏужьырэп. Къыхэӏукӏыжьырэп псыхъоу псы къаргъом. Тэр-тэрэу тӏитӏукӏэ хэтэхы ипсэ. Бзэм инэшанэ зыхэлъыр зэкӏэ ибзэ игъусэу адыгэм ипси, ичӏылъэ лъапси, икъушъхьэ гупси, имэз илъагъуи шӏу тэ тлъэгъугъи. Лъэпкъэу жъы хъурэр ибзэ фэежьэп. Тхьэм къыӏуилъхьагъэр зэрипэсыжьырэп. Сэ къышъосэӏо, тэры псэхэхыр, сшӏошъ хъугъапэ, тэры укӏакӏор, лъэпкъ гупшысэр армэ тимыӏэр. Бзэ гъэкӏодыныр армэ тигъогур. Сызэупчӏыжьы, тиӏэжьба шъхьакӏо, тиӏэжьба напэу зэо жъалымымэ тятэжъы пӏашъэмэ къыщаухъумагъэр? Тэдэ хъужьыгъа гугъоу пыижъмэ тапэзгъэуцоу гъусэу тиӏагъэр? Гъот зиӏэ хъурэм гъусэ, гъот зиӏэ хъурэм бзэр щыгъупшэжьэу, ӏэнатӏэ ӏухьэрэм ӏумпэм ишӏыжьэу. Зищыӏэгъэжьыр хэт ныдэлъфыбзэр, къызкъонэтыр хэт адыгабзэр?